Jæja Óli, hvernig fannst þér svona þinn fyrsti leikur í alvöru úrslitakeppni? Þetta var ekki eins og ég hefði viljað hafa hann. Við vorum slátraðar að Grindavíkinni í fyrsta leik sko. Þetta er ekki drauma fyrsti leikurinn, en það er bara að taka sig saman og halda áfram. Þeir eru bara gríðarlega öflugir og þið áttu miklum erfiðleikum í sókninni, ertu sammála því? Já, algjörlega. Þeir eru náttúrulega efstir í deildinu og við vissum það að þetta var gott lið og fyrir ekki milli mála, en þegar við letum íta okkur alltaf mikið út í sókninu og vonum bara hrætti við það og sem við eigum alls ekki láta að gera, sko. Hvernig líst þér næstu rimmu heimavelli? Það er væntanlega eitthvað sem þið ætlaði að reyna að snúa þessu ykkur í, ha? Já, auðvitað, við ætlum bara að mæta grimmari til leiks og við ætlum ekki að tapa heima. Það er alveg á hreinu alla að fara ekki út í rimmuna án þess að bíta hans frá okkur. Það er bara, meðum ekki láta það ske. Það mætti alveg mikið sem það þarf að breytast til að það gerist. Já, en við bara höfum næstu daga til þess að koma okkur í gírin og einbjöðt okkur aðeins betur og við menna að getur allt skeið. Hvernig fannst þér þetta svona þróast inn í dag? Voruð þið eitthvað, fannst þér eitthvað tíman inn í leiknum? Ég menna að við vorum undir 10 í fyrsta leikluta og undir 16 í hálfleik sko. En ég menna við hefum alveg getað komið okkur inn í leikinu ef við höfum ekki gefið mörg eins og sóknarfrákast í byrjun seinna hálfleiks og í fyrri hálfleiknum þegar við fengum hvað 6 sóknarfrákast í rauðan eftir víti og svoleiðis sko, en ég meina, veit ekki hvað að segja sko. Það var ekki nógu gott sko.